Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 22 Mars. Nou konmans avek bann gran tit. Pli gran laliny aeryen Lenn, Indigo Airline, i fer son vol inogiral Sesel ozordi apartir Mumbai. I annan en logmantasyon dan lakantite etidyan ki'n termin zot letid kot Lakademi Letid Biznes avek distinction. Syantis i partisip dan en konferans pour aprann plis lo lenportans plankton, en mikroorganizm ki viv dan lanmer. Ozordi Lazournen Mondyal pour Delo e nou pou annan en mizazour lo proze PUC pour amelyor distribisyon delo dan rezyon Nordwes Mahé. En group etidyan primer e segonder ki'n al vizit Aldabra i dekrir zot vwayaz konman merveye. Nou vwar bann detay. Indigo Airline sorti direk Mumbai, Lenn, i fer son premye vol isi Sesel ozordi. Depi lannen pase, in annan plizyer negosyasyon ant Lenn e Sesel pour vwar benefis ki le de pei kapab gannyen atraver sa koneksyon aeryen. Gouvernman Sesel ti akey sa propozisyon e avek premye vol ozordi, sa lagreman pou ede ranforsi pozisyon Sesel konman en destinasyon e osi fasilit komers e lenvestisman ant le de pei. Apre plizyer mwan negosyasyon ant Lenn e Sesel, Indigo Airline i fer son premye vol sorti Mumbai direk pour Sesel ozordi apremidi. Ler i ti apoze lo erport enternasyonal Pointe Larue, i ti ganny akeyir avek kannon delo parey toultan leka pour bann vol inogiral. Minis pour Transpor Anthony Derjacques e Minis pour Tourizm e Zafer Etranzer Sylvestre Radegonde ti parmi bann prezan pour akeyir sa avyon. An se moman, se Air Seychelles ki pe fer sa larout direk ant Sesel e Mumbai, e aprezan se Indigo ki pou fer sa larout kat fwa par semenn, me apartir mwan prosen pour sezon lete, i pou fer sa vol toulezour. Minis pour Transpor Anthony Derjacques i dir ki sa vol i en letap enportan dan relasyon ki'n la e ki pe grandi ant Sesel e Lenn. Ozordi mon tre kontan akoz finalman nou'n ganny sa gran airline Indigo ki baze dan Lenn, i enn zot bann pli gran airline prive pour ariv isi Sesel. I pou vin kat fwa par semenn e a lavenir dan son summer period, savedir dan en mwan, de mwan, i riske vin toulezour. Ozordi nou konekte 1.4 bilyon dimoun avek nou 100 000 lo nou zoli pti zil. Dan nou stratezi toultan dan transpor, nou dir fodre annan diversite nou bann pasaze, apre fodre nou annan plis airlines ki vin Sesel. An lyen avek sa, nou'n al partou dan lemonn e nou ankor pe koz avek bann lot airline e premye se Indigo, e a lavenir i annan bann ki pe vini parey Air Arabia, apre nou pe koz avek Discover Airlines ki sorti Lalmanny, avek ITA ki sorti Itali. I en zefor kordinen, pa zis Minister Transpor, selman nou'n servi bann biro Foreign Affairs deor, nou servi SCAA, savedir nou Civil Aviation Departman avek azan pour nou kapab antre dan sa bann negosyasyon. Dapre Biro Statistik, pandan sa de dernyen lannen, in annan plis ki 5000 viziter sorti dan Lenn ki'n vin Sesel. Minis Derjacques in dir ki avek sa nouvo vol, i ekspekte ki pou annan apepre 39 milyon viziter sorti Lenn pour vin Sesel par lannen 2028. Avek demann ki pe kontinyelman ogmante, sa nouvo vol pou osi ranforsi konektivite aeryen ant le de pei. Mon servi sa loportinite pour mon koz ek bann lazans ki tonm direkteman anba transpor. Par egzanp, bann taxi drivers. Fodre zot vin pli profesyonnel, fodre zot pri affordable. Bann DMCs, bann omnibus drivers. Konmsi donn en bon servis, fodre zot efikas, fodre zot profesyonnel. Tou bann lazans parey Air Seychelles ki fer ground handling, SCAA ki negosye avek sa bann airlines, Sky Chef ki fourni bann manze, konmsi annou zwenn ansanm, annou fer sir ki bann airlines ki anmenn touris i ganny en servis ki affordable, ki viable commercially, apre ki sa bann dimoun, sa bann lakonpannyen pou reste e pou retourn Sesel. Si zot fer sa, tou zot pasaze, se menm sa, touris. E touris i grandi nou lekonomi. Gouvernman Sesel pe osi ekspekte ki sekter tourizm e sekter prive a kapab aktivman travay ansanm pour asire ki sa marse i byen ganny eksplwate pour anmenn benefis maksimonm pour bann diferan sekter e lekonomi an zeneral. 195 etidyan Lakademi Letid Biznes, SBSA, pour lannen letid 2022-2024, in resevwar swa zot sertifika oubyen diplonm. Parmi sa 195, 146 i bann etidyan a plen tan ki'n konplet zot letid avek sikse dan kat progranm. Sa bann etidyan in swiv kour dan kontabilite, ladministrasyon biznes, parmi plizyer lezot progranm letid. Se Carlos Payet ki'n ranport lakoup Prezidan parmi bann etidyan ki'n termin zot progranm letid kot Lakademi Letid Biznes, SBSA, pour lannen 2022-2024. Se Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan li menm ki ti prezant Carlos avek son pri, kot in osi ganny en laptop sorti kot biro Prezidan parmi lezot pri. Carlos in swiv kour 3 an pour en diplonm dan zesyon e ladministrasyon biznes. I dir ki son parkour i pa'n tro fasil, me avek lagras Bondye e son fanmir, in kapab persevere dan son letid. En pti pe emosyonnel, mon kontan, mon fyer tou. I en gro akonplisman pour mwan. Kantite led, kantite sipor lo mon kote, lo kote mon fanmir, premyerman. Bann lezot dimoun ki mon annan around mwan, konmsi toultan ankouraz mwan. E most, first and foremost, God himself, Bondye li menm in ed mwan pour mon kapab, premyerman, even vin lekol SBSA pour mon kapab achieve sa ki mon'n achieve la. En keksoz ki mon ti annan in mind toukour se ki pour dir, I'm getting the education for free. I pa tou pei ki parey nou kekfwa pe ganny sa loportinite pour study or even fer byen akademikman e ganny en scholarship for free. So mon ti annan sa an tet e mon travay pour mon kapab achieve sa. E mon ti a kontan kekfwa bann lezot manrmay osi, current students, bann manrmay ki pou vini lefitir osi tou. Met sa an tet ki pour dir, our government is giving us a good, like a good opportunity pour nou kapab fer byen e nou resevwar en award at the end, e konmsi in terms of studies. So, take studies, pran studies serye, pa bezwen involve dan bann lenfliyans ki pa pou vreman ed zot or ed zot achieve anything in the long run. Ti osi annan pri pour bann ki'n sorti meyer dan sak progranm letid, tel ki ladministrasyon biznes, zesyon resours imen, kontabilite e finans. E etidyan ki'n ganny meday pour meyer performans akademik in al pour Laura Ali. Se Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ki ti prezant Laura avek son meday. Laura in swiv kour pour zesyon resours imen, kot in osi ranport meyer pri pour sa progranm letid. Premyerman, mon le remersye Bondye pour son led ek sipor pandan sa 3 an. Mon pa ti ekspekte si mon ti pou resevwar sa award, me selman mon byen kontan pour sa award ki mon'n gannyen. E mon remersye mon fanmir e tou dimoun ki'n siport mwan pandan sa 3 an. Mon'n ganny bokou sipor avek mon bann ansenyan kot SBSA. Apre osi, mon ti vreman enterese avek sa kour HRM. Sanmenm sa mon war li i en keksoz ki'n vreman enteres mwan pour mon kontinyen dan sa field. E mon look forward for what comes next. E mon reste rezilyan, determinen e motive pour mon kontinyen delivre dan mon letid. Lannen pase, ti annan 31 etidyan ki ti termin zot letid avek grad pli o, sa ki nou dir distinction. E sa lannen, i annan plis, 46 etidyan an tou. Direktris SBSA, Josiane Bristol, i dir ki sa lakademi i vreman fyer pour sa ki sa bann etidyan in akonpli. Today, as we celebrate your achievements, we also celebrate you launching into your future dreams. And we sincerely believe in you. We know you will achieve those dreams. You, my dear graduates, are now part of SBSA's success stories. The SBSA family is stories. The SBSA family is proud of you, and we wish only the best for you. Ozordi, le 22 Mars, i Lazournen Mondyal pour Delo. Pour selebre sa lazournen, PUC in sa semenn donn en mizazour lo diferan proze ki pe fer pour amelyor distribisyon delo atraver pei. Parmi i annan proze ki ti konmanse an 2022 pour amelyor distribisyon delo dan rezyon Nordwes Mahé ki sorti dan larivyer Anse Major. I annan trwa baraz ki sorti dan bann larivyer prensipal Anse Major e ki al dan fasilite tretman delo dan Bernard, Bel Ombre. Avek laponp, sa delo i ganny anvoye kot sa fasilite pour ganny trete e apre distribye dan plizyer landrwa tel konman Ligniol e Mont Buxton. Sa fasilite tretman delo dan Bernard i form parti en proze ranmas delo dan sours natirel ki PUC in konmanse an 2017 pour ogmant son kapasite tretman delo dan bann rezyon Nordwes Mahé. So, sa proze li menm in anmenn nou ogmant nou kapasite par 1500 met kib an plis. E osi avan sa proze, aktyelman stasyon tretman Ligniol avek Mont Simpson ti pe deservi antye rezyon. Menm lo kote was Mahé, e menm lo lakot nor ziska Glacis Caruana. Sa proze avek sa sirplis 1500 met kib an plis, in kapab redwir en pe presyon lo laliny e osi ed Ligniol pour ogmant son kapasite pour delivre plis, pli bon presyon lo laliny, e menm deservi lezot rezo osi atraver Sans Souci ki al ziska Mont Buxton. Sa proze in fini an 2022, ki fer li 3 an ki sa fasilite i an mars. Letan PUC in obzerv performans sa proze, zot in war ki i en bon lenvestisman. In ed nou pour ogmant nou kantite delo trete ki nou donnen dan larezyon li menm. Sa i parey mon ti mansyonnen a 1500 met kib an plis. E osi in ed nou redwir lakantite desalinasyon ki nou depan lo la, espesyalman dan letan lasesres. E sa in ed nou osi redwir en ta kou ki nou ti pe, akoz espesyalman letan nou konmans operate desalinasyon, i annan son kou ki vin avek. So, ultimately, in ed nou redwir en ta kou. Nou aparey Anse Major, nou ganny sans war trwa larivyer. So, nou kontinyen met lenportans lo ki manm piblik osi i respe sa landrwa, i pa vini, i pa, konmsi nou byen konport nou dan bann landrwa, nou pa zet salte, nou pa kontaminen, akoz osi i enpakte nou loperasyon, e in the end, i enpakte lo en nivo nasyonal osi. E ozordi, manm piblik ki ti anvi in kapab al vizit Danm La Gogue e konn plis lo sa fasilite. Nou pou annan plis detay lo sa vizit dan bilten demen. En sans pour dekouver bokou lespes zannimo e vin pli pros avek zot, i reaksyon ki en group etidyan sorti dan le meyer klib lanvironnman dan lekol primer ek segonder in dir apre en vizit Aldabra. Sa bann etidyan ki ti akonpannyen avek zot ansenyan ti'n al Aldabra Dimans le 10 Mars e retournen yer Vandredi le 21. Sa i en vwayaz ki Fondasyon Zil Sesel i finanse tou le zan pour rekonpans bann etidyan. Apre ki zot in fer en lavantir ki zot in dekrir konman inobliyab lo atol Aldabra, 11 etidyan e kat ansenyan ki ti'n akonpanny zot ti finalman retourn se zot Vandredi apremidi, kot zot ti debark kot erport domestik Pointe Larue. Sa bann etidyan ti'n al Aldabra depi Dimans le 10 Mars konman en rekonpans pour zot lekol respektif ki'n fer pli byen dan bann progranm lanvironnman organize par Minister Ledikasyon lo nivo bann klib. Sa bann etidyan ti sorti dan trwa lekol primer, Beau Vallon, Baie Sainte Anne ek Baie Lazare, e trwa lekol segonder, Mont Fleuri, Belonie ek Praslin Segonder. Nou'n al drift snorkeling, nou'n al marse dan lagon, nou'n al dan mangroves, nou'n ale anba, partou nou'n pase. Ti en zoli leksperyans. Vwayaz laba was wow. Keksoz ki ou pa war isi, ou war laba. It was very interesting, ti gou. Ou ti kontan lo vwayaz? Snorkeling. Premye kou ti Bassin Morel, apre kot, mon krwar Malabar, kot mangroves. Wow. Pwason, reken, ti al vizit Middle Camp. Nou ti fer letour zil, nou ti'n aprann history of the island. Dan sa eco school la, ki ou'n fer konmsi ou krwar ki ou'n merit sa pri? Depi S1, mon'n join Belonie Eco School ek Miss Sushan. E Miss Sushan in pous mwan en ta pour vin tou aktivite ki annan, tou aktivite mon'n la, tou eco school, pa zanmen mank eco school lannen mwan, toultan mon'n la. So, mon krwar, that's the reason why I got the chance to go to Aldabra. Marie-May Iman sorti lekol segonder Mont Fleuri ti parmi kat ansenyan ki ti akonpanny bann zanfan Aldabra. I dir sa ti en vwayaz dekouvert ki i krwar i pou annan en gran lenpak lo bann zanfan. En landrwa kot nou'n al vizite se dan lagoon, ki manrmay in enterese en kantite, zot in kapab dekouver bann diferan lespes zwazo at a closer range konmsi. So sa manrmay in enjoy en kantite. Apre osi, nou'n ganny sans dekouver bann diferan lespes dan delo sale, kot nou kapab mars avek zot de pre, parey bann sharks. Sa in en moman vreman, vreman enteresan. Nou ganny sans osi dekouver bann diferan lespes pwason anba lanmer. Menm kot the old settlement as well, nou ganny sans vwar bann pti lakaz ki ti ganny fer pour bann dimoun lontan ki ti vin travay lo sa zil. E bann aktivite koumsa, ki lefe ou krwar i annan apre lo manrmay konmsi? Manrmay konnen pour dir nou bezwen proteze, akoz laba nou koz bokou sa, proteze, protez nou, sa ki nou annan. Akoz laba i en landrwa ki vreman untouched. So, tou sa ki nou vwar laba, nou bezwen kontinyen proteze pour nou fitir zenerasyon vwar. So, proteksyon i en keksoz ki'n sorti vreman for. Ki mannyer lekol Mont Fleuri Eco School zot in ganny sa pri pour al laba konmsi? Mont Fleuri ti annan tout en lekip vreman dinamik, bann dimoun ki vreman annan lentere avek lanvironnman e nou'n travay dir. Mon parmi enn ki'n pous en kantite pour nou fer, entrodwir bann nouvo stratezi pour nou kapab fer ganny sa premye pri. So, i fer nou 3 an konsekitiv ki nou ganny sa pri. So, i plizoumwen nou hard work, determinasyon, e rod entegre osi dan leson toulezour, e se sa in fer nou ganny sa premye pri. Se Fondasyon Zil Sesel ki zer Vallée de Mai ek Aldabra konman de sit leritaz mondyal UNESCO ki'n finans sa vwayaz dan son totalite. Coriana Julie, en zofisye kominikasyon kot SIF, i dir pandan sa plizyer dizenn lannen ki zot pe fer sa kalite aktivite, zot in vwar atraver en survey ki sa pe aport serten fri. Aldabra, ou pa kapab ale and tournen san i fer en sanzman lo lavi. So, even la, ler manrmay in tournen, zot fer ek bokou lemosyon, i annan dimoun ki'n even vini and zot anvi sanz zot konmsi karyer dan lefitir. Akoz Aldabra vreman i annan sa lefe lo ou. Syantis in konn plis lo plankton atraver en resers ki Lafors Naval Franse in fer dan Losean Endyen, sirtou dan lanmer otour Mayotte ek La Réunion. Sa resers i dan kad en letid lo biodiversite maren ki apel Mission Bougainville. Rezilta sa resers syantifik ti ganny prezante dan en konferans ki lanbasad Franse baze isi Sesel in organize an kolaborasyon avek Lenstiti Franse pour Resers e Devlopman Soutenab. Mission Bougainville i en letid resers biodiversite maren. Son lobzektif i pour konpran evolisyon e ekolozi bann mikro-organizm dan lanmer. Resaman, Romain Persat, en zofisye resers biodiversite ki pe fer son letid lo diversite zenetik plankton ki form par sa Mission Bougainville, ti fer en prezantasyon isi Sesel lo sa size. 98% of those living organisms are invisible to the human eye, and we call them plankton or oceanic microbiome. They've been drifting for 4 billion years in the ocean, regulating the planet's climate, and we owe them the oxygenation of the atmosphere. Plankton i ganny vwar plis dan rezyon lakot akoz i annan plis nouritir pour son devlopman. Pwason i manz plankton e alor i labaz nouritir zannimo ki enkli imen. Me toudmenm, en logmantasyon dan tanperatir i osi afekte devlopman plankton. Rising of sea temperature for many, many years now. So we have been monitoring this rise, and we observe in, like, studies that plankton communities tend to go up to higher latitudes, like maybe colonizing colder waters, or because water is getting warmer up north, so they keep going up north, and so it moves different communities northwards, towards north latitudes in both hemispheres. Pandan sa konferans, Msye Persat ti osi eksplik bann lekipman ki zot servi pour kolekte lesantiyon. Sa i enkli en latrap ki annan en boutey plastik dan bout. Basically, how it works is that I cast it in the water at the desired depth, and while I pull it back up, all the water is getting filtered, and so the plankton as well, and ends up being trapped in the mesh and goes all the way down to the collector, the codend on the end. So I can just unscrew the codend and the plankton sample is in this bottle. Just have to secure it in a bottle, and basically that's how we fish, that's how we collect plankton. By collecting data on plankton, it allows us to understand the health of the ocean. The Bougainville mission has four different objectives. The first one is to collect sample in undersampled regions. Basically, in the center of the oceans, it's where we lack the most data. The second objective is to create long space and time series by establishing long-term data sets. That means the mission is going to be carried out during many, many years in the future. The third objective is to enhance the reliability of the tools I use. We keep testing them, bettering them each time, the protocol as well, try to do the most complete protocol for the data to be the most robust possible. And the last objective is raise awareness on the health states of the ocean, how we can protect it better. Romain Persat in osi fer resorti ki zot fer fas avek serten defi, prenon kont sirfas lanmer i sitan gran, serten landrwa ki pa aksesib e danzere. An plis, napa ase finans pour aste lekipman neseser pour fer resers. Sa bato in osi kolekte lesantiyon dan Losean Endyen, selman dan lanmer otour Mayotte ek La Réunion. Bato naval lafors Franse, Shaplan, pankor ganny permisyon pour kolekte okenn lesantiyon dan lanmer Sesel. Pandan sa semenn Lafrankofoni ki'n komanse depi le 15 Mars e ki ale ziska demen le 23 Mars, in annan diferan aktivite kot bann lekol. Sak lannen, bann ansenyan Franse ki form parti Lasosyasyon Seychelloise des Enseignants de Français i met lanfaz lo lenportans sa lalang. Sa lannen, lekol Bel Ombre in organiz premye marse frankofonn e ti envit lekol primer Anse Etoile, La Retraite, Glacis, Beau Vallon e Beau Vallon Segonder pour zot osi partisipe. Dan sa marse, ti annan bann patisri Franse parey krep, frit, kwasan e osi bann prodwi lokal, vi ki Sesel i form parti bann pei frankofonn. Nou'n fer sa pti rankont avek nou bann partner ki sirtou Lalyans Fransez, Lanbasad de Frans, tou bann lezot ki'n donn nou sa koudmen. Pandan sa semenn, ti osi annan lezot aktivite kot sa lekol. Nou ti fer Lasanble Zeneral avek tou zanfan, e bann zanfan osi ti ganny ankouraze pour koz an Franse, in annan bann pti prezantasyon, bann pti sketch, sanson, poem e bann pti dyalog. Apre, mardi, nou'n fer linogirasyon de l'arbre de la francophonie, e ladan i annan bann lekspresyon Franse, i annan des jeux de mots, des chiffres et des lettres, i annan film Franse. Sa levennman i ganny konsidere konman en lokazyon inik ki pou donn bann zanfan loportinite pour dekouver plis lo diferan laspe Lafrankofoni. Bann ansenyan ek etidyan in met lanmen ansanm pour fer sa aktivite vin en sikse. Sean Carter, ansenyan Franse kot sa lekol, ki'n inisye sa bann aktivite. Nou annan sa bon koneksyon ant bann diferan pei oubyen partner ki annan pour fer avek Lafrankofoni li menm. E nou vwar ki li menm, bann zanfan i eksite, zot kontan, e zot pe fer keksoz nouvo, pour zot i nouvo akoz i premye fwa ki nou organiz keksoz koumsa lo nivo lekol. Bann zanfan, bann diferan dimoun ki'n vin vizit lekol, zot vwar ki aktivite i vreman gou, i pe anmenn lazwa e nou pe ankouraz tou bann dimoun otour lekol la pour koz en pti gin Franse. Mira Savi i dir ki lalang Franse i ede ogmant konpetans dimoun e ki depi 2024, Komisyon Nasyonal Frankofoni pour Sesel in annan en progranm skoler an deor lekol pour lalang Franse, ki osi enkli en klib ki pou fer diferan aktivite parey lektir e teat an Franse e osi ladans. Laprantisaz lalang fransez i en konponan enportan dan ledikasyon nou zanfan. E i pa selman nou zanfan, me dan tou seksyon nou lavi toulezour, lo nivo profesyonnel, konversasyon. Niklaus, en etidyan lekol La Retraite ki'n partisip dan sa levennman, i koz lo lenportans Franse. Pandan fer Franse, mon'n aprann diferan keksoz ki baze lo Franse. Selman ti annan en aktivite ki mon ti pe looking forward pour fer. Ti en aktivite baze lo bann culture de zot pei. Tre enteresan. Lekol Bel Ombre i swete ki sa ti en leksperyans inoubliyab pour bann zanfan e ki pou osi annan bann progranm aktivite parey pour bann lezot levennman. Bann etidyan e paran lekol primer Au Cap in zwenn ansanm pour komemor Lazournen Enternasyonal Read to Me ki obzerve le 19 Mars. Sa aktivite kot bann paran in lir e menm ekout zot zanfan lir in fer kot sa lekol pandan lasemenn. Sete divizyon progranm letid kot Minister Ledikasyon an kolaborasyon avek lekol primer Au Cap ki'n organiz sa latelye lektir. When you stop reading, you start dying. Never stop reading. Keep on reading. Choose your materials wisely. Sa latelye lektir i anliny avek en seri aktivite kot bann lekol i selebre tenm Read to Me, ki dan li menm se pour promouvwar lektir dan bann zanfan e prensipalman dan bann lekol. Bann etidyan ki ti la pour sa aktivite ti'n antisipe pour montre zot paran ki zot liv prefere e partaz konesans lo sa liv. Jeremy Elizabeth i en paran ki'n touzour partisip dan bann aktivite ki lekol i fer e i pa premye fwa ki i asiste en latelye lektir avek son fiy. Well, mon krwar i en bon linisyativ ki pe organize, i fer dezyenm fwa ki mon vini. Konnen ler kot lakour, petet, malgre ki nou met bokou lanfaz lo pour li lir en kantite, be konnen bann pti kestyon ki nou pe fer kot lakour, nou pa ganny letan pour pas avek lakantite. Be la, vi ki sa pe ganny organize, en fason pour motiv li, pour dir, be malgre nou pa ganny sans dan lakour, be dadi, manman i care, e nou pe pas en pti letan pour konnen, pour enterakte ansanm. Ansenyan i touzour demann lasistans paran pour vin donn en koudmen, pour montre nou, mon kapab dir sa langazman. Vwala, se tou kou ki pran sa bann sans, mon pouse mon mye pour mon vin. Sandra Ismael, ki bibliyoteker kot lekol primer Au Cap, i fer sorti ki bann latelye parey i ede anmenn bann paran pli pre avek zot zanfan e promouvwar lektir dan lakour, me non pa selman zis dan lekol. Sa workshop, nou pe ankouraz paran pour zot vin zanmi avek library lekol. Vi ki i Read to Me Day ozordi, e alor nou pe ankouraz paran pour vin avek zot zanfan, pour zot lir avek zot zanfan, akoz vi ki nou konnen lir i en ki enportan dan laprantisaz en zanfan. Paran i angaze, wi, en bon pe avek laprantisaz zot zanfan, sirtou kot i konsern reading. I annan zanfan ki annan gran difikilte, e ou vwar parfwa paran pa angaze avek sa bann group zanfan, akoz i annan zanfan ki pa pe kapab. So, ou bezwen pran letan asize avek zot, pti bout par pti bout. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mersi pour swiv.